Внимание! Глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров. 92% ю суна кхаж тесарш. Уьш берриге кадыровцаш бу. А шу шайна кара герз а эцна, шайна юкъера накъостий бала а леш, лаза а беш, хьадогӀуш долу оцу халкъан кӀентий ду шу. Тахана шуна юкъера дуккха дӀакъаьстина кӀентий бу. Дала гӀазот къобалдойла церан. Мы видели, как Ахмат-Хаджи, как уверенно он шёл вперёд, и за ним идти это было проще простого. Если люди сознательно приходят к пониманию того, что интересы своего народа они могут защищать только вместе с Россией, и делают это честно, открыто, не жалея для этого ничего, в том числе и своей собственной жизни, это заслуживает только поддержки и уважения. Человеку, который проходит на контрактную службу и на охрану общественного порядка, и на охрану Российской Федерации в целом, если взять, это не значит, что человеку отдали автомат, оружие, и его отпустили. Его сперва надо подготовить, начиная от физической подготовки, морально-психической подготовки. Его обучают не просто так, чтобы взял автомат и строевая служба. Обучение проходит не один-два дня, месяцами. Становись. Равняйсь. Смирно. Первый взвод. Приступить к политзаданиям в 12 часов. Второй взвод физической подготовки. Самый большой акцент непосредственно разведывательной роты, которая выполняет задачи в горно-лесистых местах и с применением боевого оружия, на морально-психическую подготовку и физическую подготовку. Человек должен быть выносливым, терпимым и психически уравновешенным, чтобы выполнять отданные ему задачи и распоряжения правильно, быстро и чётко. И чтобы подготовить человека, бойца, как бы, чтобы выйти на боевую задачу, также обучают все законы Уголовного кодекса, где, как, в каких случаях он может применять оружие, в каких ему нельзя, где он должен быть уравновешенным. Бывают случаи, когда приходится работать в населённых пунктах, непосредственно адресах. Тогда очень важны, чтобы даже морально не обидеть мирное население. Ко всем подходить чётко и осторожно. Снайперская винтовка Дегтярёва. Вес 4,200 грамм. А при выполнении боевых задач в горно-лесистых местах боец должен чётко и правильно и сосредоточенно выполнять все отданные ему приказы. До этого его подготавливают, начиная с утренней зарядки до отбоя. Его задача до автоматизма довести своё тело и разум, чтобы он всё чётко и ясно всё всегда выполнял. Путь, который мы ведём, на нас не остановится, до нас его начали намного лучше и пожертвовали своими жизнями. Товарищ полковник, за время моего дежурства происшествия не случилось, докладывает дежурный по роте рядовой Талаев. Вольно! Вольно! Вот путь, который мы ведём, путь Ахмат-Хаджи Кадырова, все психически и морально все понимаем, что это очень правильно и во благо нашего народа и в целом Российской Федерации. Поэтому все бойцы, которые служат в военных подразделениях, они знают, что они за правое дело, за нацию, за народ, за будущее своих детей. Вай къоман достояние хир, вай къоман къонах, тенах олу, аьлча уьш бу къонах. Боевая тревога, второй, третий взвод на выход! Боец, который служит в охране общественного порядка, на защите Родины, Он чётко и ясно понимает, что он должен и он готов отдать своё личное время, отдать свою душу и тело. Товарищ полковник, контрразведка для получения сдачи прибыла. Салам алейкум. Эзарнашка кӀентий дона, шайн дахар некъ миччахьа сацам болуш дуьнен чохь йоккхуш хан. Дуьне юкъ чӀогӀа вайн дезаш дерг дуьне ду-кх вайн. И шен са охьадиллина эзарнаш кӀентий бу-кх тахана вайн. Ӏаннашкахь, лаьмнашкахь, ярташкахь. Уважаемый Рамзан Ахматович, дорогие гости нашего мероприятия, торжественная часть, посвящённая ко Дню защитника Отечества, объявляется открытой. Мы приглашаем на сцену главу Чеченской Республики, генерал-майора полиции, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова. Баркалла, вахалла дон. Дедикол масери дон. Да, да, бетки, вел вай. Суна дона. Сай къамел доладалле чохь байъал хьажу цуьнга дона. Таханлера де дона. Вай махка баьхна дуккха хьалха дона. Байъале дона, массо беллачарна дона. Вай махкахь дона. ДоӀа дайта лаьа, цул тӀаьхьа висар доӀа, байъал доӀа дехьа. Амин. массарна дона. Дала гечдойла, Дала декъал бойла. Вай дона. Вахьа чӀирсал дона, вай дона. Вай махкахь дуккха дона. Ирча денош даьхкина вай, цундела дона, и шадерг денош дона дагалоцуш де ду билгалдаьккхина. Вай тахана дона, къонах хаставеш, къонах вазвеш, цуьнах дош олуш, вай дайш, дедайш, вай махкахь яккхийтина йолу дика цӀе, иза дона, юха цкъа вайна дона дага а йоуьйтуш ховшахкхетта ду. И хӀун дона аьлча дона, зулам дай даим нах хилла, тӀаккха къоман мостагӀий даим нах хилла, иштта дона, цхьанахь дона, массо а къаьмнашца дона баха гӀерташ болушшехь, шайн къоманна тӀееана дона гӀайгӀа, бала дона екъа а йоькъуш, ара а бевлла, пачхьалкх, мохк, къам лардан къахьоьгуш кӀентий болушшехь вукхара лелош йолу харцонаш бахьана долуш, Делан неӀалт хуьлда Сталинс, цуьнан Ӏедало дона, вайга къоман бехк бина дона, вай, вай санна дона дуккха а къаьмнаш махках даьхна, хьийза а дина, дуккха а дона нах халонаш а лайна, Дала церан уьш дона декъал хилийтойла дона. Вай дона махках даьхначул тӀаьхьа дона, вай махкахь шиъ тӀом хилла, шиъ тӀом аьлла хилла аьлча, тӀом дӀа а ца болуш лаьттинарх вай махкахь. 90-й годаш дӀадуьйладелча дона, хӀинца хӀара денош тӀекхаччалц вайн бӀаьрг белла меттиг йина яц. Вай хӀокху чохь болчара дуккха а нах дона, Ичкери хила еза бохуш лелла нах бу хӀокху чохь делахь дона, Ичкери дона хиллачул тӀаьхьа хилларг гина вайна хӀора дийнахь дона, стаг верг дона, стаг вала аравала йиш йоцуш, йоӀ дона, ерг ша йоӀ ю ала йиш йоцуш, хӀокху чохь дона хилла долу хьал вай массарна гина. И хӀунда хилла аьлча, тӀаккха вай къоман бехк, вай бехк болуш хилла, вай къам, вай мохк, вай лар ца бар бахьана долуш. Делахь тахана дона хаза зама йина вайна. Хаза зама хӀунда йина аьлча, вай къоман дай хилла вай, вай махка баьхкина болу, вай дона къоман мостагӀий совца а бина вай. Тахана хӀокху махкахь цхьаьнгге а дона харцдерг дуьйцуш а доцуш дона, Ӏедал дӀа а хӀоьттина вай. И ша дерриге а уггаре хьалха шу бахьана долуш ду, цундела суна шу действительно дона поздравить лаьа с Днём защитника Отечества дона. Иза дона шуна догӀуш ду, кийра дона буьззина токхе болуш ала а дона дог догӀу, хӀунда аьлча тахана дона аша лелочун мах иза дона хуур бац, иза хӀун ду хууш воцчунна. КӀезиг лелахь, шуьца дона могӀаршкахь лелла со, суна и хӀун ду хаьа. Суна уггаре хала дерг дона шен уллера накъост декъала хилча, и хьал хӀуттуш долу муха хуьлу хаьа. Лазийна ахь, лам чохь, хуьн чохь хьаьлча дона, цуьнан дан хӀума доцуш хьо уллехь висча, хуьлуш долу хьал хаьа. Шен са даймехкан дуьхьа ладогӀа лаьа суна даймохк бохург дона. Цуьнан мах шайн дай дӀавелча бен хуур дац, цундела дона даймохк бохург и чӀогӀа деза дош ду шуна. Шен даймехкан дуьхьа и мохк ларбан аша дона йоккхуш йолу массо а гӀулч, иза дона еза ю. Иза дона Дала а боху, и вайга еза ю, хӀунда аьлча вай дона паргӀато ларъеш, пачхьалкх кхуллуш, адамийн хьелаш тадош долу хьал, иза дона доккха гӀазот ду, тахана вай доккхуш дерг доккха гӀазот ду, вай Дала гӀазот къобалдойла. Суна даггара дона баркалла ала, тӀаьхьарен дона вайна хилла йолу операци дагайогӀу вайна Веданан районехь. Цигахь майраллиций, доьналлиций шайн синош а ца кхоош дона, и боьхамаш дӀаяха дона, каде хьайзина хьалаваьлла дона. ЖихӀад аьлча вай массарна а вайза дона. Усмаев Вахитина дона, ваха дона, дона, Хьамзатина, Эдергиев дона, Хьумайдина, Нажина, цигахь дона, хилла болу дона, массарна дона, Русланна, иштта царна улле а бевлла, Анзорна, царна уллехь хилла болу тӀаьхьа дона, цара бохург чекхдоккхуш хилла болу массо а дона, яхь йолу кӀантана дона. Ас и хӀунда боху аьлча, именно и ас билгал хӀунда доккху аьлча, цара дона, дешций дона, вай эвлаяаший, вай эвлаяаш сийсаз беш, къамелаш деш. Вай махкахь дуккха дона, 28 таг кечвина дона, 28 таг эккхийтина цара дона. Веданна дагадогӀу вайн цӀе Веданахь дона, дара меца дона, бераш тӀехь, зударий тӀехь дойуш дона, тӀегерш детташ дона, нах бойуш, Ӏелам нах бойуш, дена хьалха пожарник бен воцуш волу дона, балха вахана кӀант вуьйш, нанна хьалха, доьзал хьалха, чуьра ара а воккхий, кӀант вуьйш, лелаш волу боьха хӀума шераш уьш, цуьнан Дала шу, валлахӀи, боху ас, шу дона, ирсе хета суна, шуьга гӀулун дона, и боьха хӀумаш дӀаяххалча. ХӀо махкахь дона, хӀора кӀант вуй хаьа суна дона, суна мел ган да висар, со варра цигахь хилларг аьлла дона. ВаллахӀи, дог-ойла само ю. И цигахь со хилла хир ма вара, вай пайхамар дона, вина дона, де билгал доккхуш, Делан салам-маршалла, дуккха махкахь баьхкина хьеший бара, со важа хадда дона, каждый дона. Шорах дона, мосхула связехь вара, делахь дона, дага ций хьалха ваш висина дара тхо дона. А иза хӀора кӀантана дона, мичахь ю хаьа суна дона, дона шуна Дала дона, дуьнен чохь, эхартахь дика болх бойла дона. Вай Дала мукъ лахь дона, вай мохк ларбийр бу. Дала мукъ лахь вай дона, вай къоман оьшуш долу хьашт кхочушдийр ду. Тахана дона, а по статистике хьалаьцча дона, 97% дона, 96% уверенно дона, вай лелочун дона, в общем аьлча, нах реза бу, делахь цхьа кӀезиг-мезиг хӀумаш доцуш ца хуьлу, кӀезиг-мезиг хӀумаш вай нисдичхьана, тӀаккха цхьа частный хӀокхахь, хӀокхарна, хӀокхара хӀара дина, хӀокхара хӀара дина боху доцуш хӀума дона, вай халкъций, вайн халкъ реза ца хила йиш яц, хӀунда аьлча вай дона, ша верриге хӀора чуьра ву аьлла, халкъ Ӏедал балахь стаг ву, къа хьоьгуш дона. Царна вай хьоьгуш долу къа дона, даггара, доггара гуш ду, цундела дона. Тахана вай хир ма пачхьалкхаш дона, пачхьалкхехь регионаш, и де билгалдоккхуш, дукха дона, регионашкара прикомандированный дона нах хилла вай долчохь. Дукха дона прикомандированный дона, солдаты, офицеры дона, выполняли свой долг дона достойно. Мы общим возьмём всех и тоже поздравляем и говорим спасибо за ту поддержку, дона, понимание, которое оказали нам в самые трудные времена. Юха цкъа боху ас, ас даггара декъала доху шу Дала, могуш-маьрша, ирс, аьтто болуш, даиманна а дона, деладала декхаделла долуш, Дала дона, дан дика долуш, вон ма хила вайх шуна дона. Дала дукха дахадойла, Дала аьтто бойла массеран дона. Указ Президента Российской Федерации. За мужество, отвагу и самоотверженность, проявленные в экстремальных условиях, наградить орденом Мужества посмертно Исабаева Адама Маусеровича, капитана внутренней службы, сотрудника МЧС России по Чеченской Республике. Награда передаётся отцу Исабаеву Маусеру. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Указ главы Чеченской Республики. За смелые и решительные действия, мужество и отвагу, проявленные при исполнении служебного долга, награждается орденом Кадырова посмертно Джамалдинов Джансолт Джайнадиевич, сержант полиции, полицейский 11-го взвода полка патрульно-постовой службы полиции имени Героя России Ахмата Абдулхамидовича Кадырова по Чеченской Республике. Награда передаётся брату Джамалдинову Джандару Джайнадиевичу. За вклад в дело защиты интересов Отечества, личное мужество и отвагу, проявленные при исполнении служебного долга, награждаются орденом Кадырова Дасуев Турко Канташевич, майор, командир 4-й патрульно-постовой роты отдельного специализированного батальона «Юг» 46-й отдельной бригады оперативного назначения внутренних войск МВД России. Награждается орденом Кадырова Аларханов Магомед Хамзатович, старший лейтенант полиции, командир 5-й роты полка патрульно-постовой службы полиции имени Героя России Ахмата Абдулхамидовича Кадырова МВД по Чеченской Республике. Награждается орденом Кадырова Дигаев Руслан Лечиевич, лейтенант полиции, командир батальона патрульно-постовой службы полиции отдела МВД России по Шалинскому району Чеченской Республики. Награждается орденом Кадырова Берсунукаев Майрудин Шаидович, младший лейтенант полиции, командир первого огневого взвода батальона патрульно-постовой службы полиции МВД России по Ножай-Юртовскому району Чеченской Республики. Награждается орденом Кадырова Ликиев Хусейн Халимович, старший сержант полиции, полицейский водитель мобильного взвода роты патрульно-постовой службы полиции отдела МВД России по Курчалоевскому району Чеченской Республики. Награждается орденом Кадырова Кукуев Сиражди Сайтеминович, старший сержант полиции, командир батальона патрульно-постовой службы полиции отдела МВД России по Веденскому району Чеченской Республики. За заслуги в деле защиты интересов Отечества, успехи в поддержании законности, правопорядка и общественной безопасности на территории Чеченской Республики награждается медалью «За заслуги перед Чеченской Республикой» Туршиев Умар Салманович, сержант полиции, полицейский 13-го взвода полка патрульно-постовой службы полиции имени Героя России Ахмата Абдулхамидовича Кадырова МВД по Чеченской Республике. Награждается медалью «Защитнику Чеченской Республики» Даутов Исмаил Магомедович, лейтенант полиции, командир 14-го взвода полка патрульно-постовой службы полиции имени Героя России Ахмата Абдулхамидовича Кадырова МВД по Чеченской Республике. Награждается медалью «Защитнику Чеченской Республики» Турчаев Беслан Исаевич, старший сержант полиции, заместитель командира первого взвода полка патрульно-постовой службы имени Героя России Ахмата Абдулхамидовича Кадырова МВД Чеченской Республики. Глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров. Дала тӀаьхьа беркате йойла. Вай билгалбаьхна болу кӀентий догӀана, тӀаьхьарен догӀана, вай дӀаяхьа йолуш йолу догӀана спецоперация, сийсана спецоперация догӀана, дика кадеш хьаьвиг хьойзна делахь догӀана, ирс хила иза гондахь нисбелла кӀентий бара уьш догӀана, Дала дукха дадойла. Тхо делла дӀадовла цо лору дукха шу Дала дукха дадойла догӀана. Торжественная часть, посвящённая ко Дню защитника Отечества, объявляется закрытой. Ладуьйшийла, вай кӀентий, ирс доцчу цу коша. Ирс доцу каш тӀе чохь боьха цӀенана. Ма хӀуьттийла, вай кӀентий, кайоцчу цу даме. Кайоцу тӀом беца, барт боцу ва доьзал. Ва сарахь гӀайгӀа йо, чохь йоцу цӀенана. Суьйрана ца гӀайгӀа ю, йоьхна и ши маша. Ва сарахь гӀайгӀа йо, чохь йоцу цӀенана. Суьйрана ца гӀайгӀа ю, йоьхна и ши маша. Ва сарахь гӀайгӀа йо, чохь йоцу цӀенана. Суьйрана ца гӀайгӀа ю, йоьхна и ши маша. Со журналист ву. Нохчийн махкахь тӀемаш болуш, со теш хилла тайп-тайпанчу хиламийн. Суна гина, тӀамах бевдда боьлчу нахана тӀе бомбанаш етташ, бехк гина доцуш адамаш луьйчуш, дӀакхуьйлуш, тӀепаза дойуш. Суна дийцина, ламазана хӀиттинчу Ӏелим нахана тӀе герз деттар а, амма суна гина, шайн махкана онда дуьхьало хилла нохчийн кӀентий дӀахӀуьттуш. Ас сайна гинарш, сайна хезнарш зорба тоьхна хӀокху газеташ тӀе. Со яздархо ву, со теш хилла Нохчийчохь хиллачу къизаллий а, къинхетама а, тешнабехка а, тешама а, майраллий а, стешхаллий а. Со иштта теш хилла нохчийн турпал кӀентийн даккхийчу хьуьнарий а, царах лаьцна ас сайн тептар язйина. Вай нохчийн къам бӀешерашкахь бохамах, вонах лардеш, хехой хилла лаьттина устазаш, эвлаяаш, къонахий, 20-гӀа бӀешо чекхдолуш, 21-гӀаниг долалуш, вай къам хӀаллакьхилар Ӏин йисте кхаьчча, шен ницкъ са а ца кхоош хьалхавелира Кадыров Ахьмад-Хьаьжа. Цунна улло хӀиттина дуккхачу кӀенташа майра къийсира, царах лаьцна ду вай дийцар. Махка беача бода Ӏаьржа, алсам доьлча зуламаш, хьалха вели Ахьмад-Хьаьжа, бохош харца гуламаш, вара иза оьзда, майра, адамашна чӀогӀа товш, дӀа ма туьйра йоккха майда, хезча цуьнан нийса дош. Къовсамехь и вара турпал, дера чехош харца берш, ца оьшура тапчий, туррий, бакъо яра цуьнан герз. Нохчийчоь баланах яккха гӀиттира хьо, хьайн юкъ йоьхкуш къийсамехь, дезира ваха йовхо хьайн халкъана луш. Къийсамехь, дезира ваха йовхо хьайн халкъана луш. Адамаш нийсоне кхойкхуш, дийкира хьан къонахчун аз нохчочун, сий хьала ойуш, могӀанаш дира ахь яз. Нохчочун, сий хьала ойуш, могӀанаш дира ахь яз. Хасонан гӀаланаш йохош, жимма майрача вилира хьо. Нохчийчохь сийлахь, хӀинца хьан кӀант кхиъна хьуна, хӀинца хьан кӀант кхиъна хьуна. ХӀинца хьан кӀант кхиъна хьуна. Бусалба дог дара кийра, вара хьо дегӀаца хьайн товш вацара. Бусалба шийла къонахчун дара хьан дош вацара. Бусалба Дола шийла къонахчун дара хьан дош. Адамаш тийшира хьоьха, шаьш тӀехьа хӀиттира уьш, даьхнера хьо саннарг лоьхуш, дахарехь хиндерг ца гуш. Даьхнера хьо саннарг лоьхуш, дахарехь хиндерг ца гуш. Харцонан гӀаланаш йохуш, ма майрача лелийра хьо, Нохчийчохь ирсе гӀулч йохуш, хӀинца хьан кӀант кхиъна хьуна, хӀинца хьан кӀант кхиъна хьуна. ХӀинца хьан кӀант кхиъна хьуна. Къомана делла шен са, кхачадеш вай маршонна тӀе эзарнаш. Шерашкахь цкъа а йицлур яц Ахьмад хьан цӀе. Эзарнаш шерашкахь цкъа а йицлур яц Ахьмад хьан цӀе. Эзарнаш шерашкахь цкъа а. Абуев Салман. Нохчийчохь хиллачу хьалхарчу тӀамехь тӀемалойн тобанан тхьамда хилла тӀом бира цо. ШолгӀа тӀом болабелча, Ахьмад-Хьаьжас бина кхайкхам дагах кхетта, цо юьхьар лаьцна некъ нийса карийна. Харц новкъа хӀиттинчарех схьа а къаьстина, халкъан гӀароле хӀоьттира иза. Адамаш дика девзаш волчу Ахьмад-Хьаьжин Абуев Салманехь гира майралла а, доьналла а, уггаре коьртаниг тешаме хилар. Цундела гуттар шена уллохь латтавора Ахьмад-Хьаьжас и, дозанал ара а ваьлла, Европе воьдуш. Цу заманахь Ахьмад-Хьаьжа, цуьнан накъостий шина цӀарна юкъа нисбеллера. Цхьана агӀор тӀелетарш деш, кӀелонаш еш Делан мостагӀий бара, вукху агӀор ярташ тӀе яккхий герзаш, даккхий герзаш детташ, зачистка йо шаьш бохуш, миска нах хьийзош федералаш бара. Кадыровн бӀаьхой цаьрций, вукхаьрций къийса дезара. Оцу заманахь Ӏаламат чолхе хьал дара Курчалойн районехь. И дӀанисдан цигара милицин отделан хьаким вахийтира Ахьмад-Хьаьжас Абуев Салман 2001-чу шарахь август баттахь. Амма цхьа бутт балале Салман дӀаболийна нийсо меттахӀотторан некъ хадийра Делан мостагӀаша. Оцу шеран 9-чу сентябрехь шен накъосташца цхьана мискачу нахана орцах воьдуш, Майртуп-Юрт уллохь кӀело а йина мостагӀаша герз туьйхира цунна а, цуьнан накъосташна а. КӀант-вожера тешна бехко, накъостий а иштта цуьнан, Ӏаржъелира стигал, мехка, Ӏаржделира нанойн дуьне. Бицлур бац и кӀентий вайна, дӀа мел эхарх сиха зама, харцо эшош хилларш майра, масал ду и вайна шайх Ӏама. Ӏаламан хазалла хӀоттучу хенахь, къаьстина сазловза даьллачу дийнахь, там тоьхна дешича егӀар дегӀалома, къастош хӀусам шайна дагна совтамехь. Къастош шен зӀанашца малхбутту агӀо, яӀ йиллина адам лаьтта хӀусам рагӀу. Дуьйцира цигахь бен бӀаьргана гучохь, цу хӀусам дена шайн эшар дӀакхечо. кхеча хилла дӀалаьтташ, дог майра пхи кӀант вара нийсачу нах къаьсташ. ЧӀегӀа бийбен бара буьйсанна кхин хилла, вай Ӏаьржа кӀорнеш шайн дуьнен чу елла. Сих-сиха хӀу доссуш тидам беш церан, чӀегӀаргаш ца герго цара леладора. Цхьана дийнахь хӀу тесчий лаьтта ца дуссуш, даккхаьлла шайн бен чохь уьш дийнахьара. ХӀора Ӏуьйре уьш балхано къа бохуш, 84 чӀегӀар дигара бу а декъош. Амма цхьана дийнахь некъ мел бу ма хьарца, тӀаьхьара ца долура чӀегӀаргий орца. Ахьмад-Хьаьжина цу пхеа кӀантана и орца хиллера уьш юкъа берзо. Уьш кхача дезачохь тешнабехк хиларна, синхаам гойтуш чӀегӀар дигаш царна. Шайн майра догӀмаш цхьа тӀе хилла хӀиттош, вай мехкан баьччий цу бохамах ларвеш, шайн синош дӀаделли цуьрриг ца кхоош, гонахчу пхеа кӀанта шайн дахар хадош. Цала делла пхи кӀант бохамо баьхна, карийра пхи чӀегӀар диг делла доьжна, маржанах цаьрца лакхцеса доьзна, дуьнен чохь дехар церах дӀаийна. Шен куьйга кана вара, пхи чӀегӀар диг лаьцна. Милхира пхеа кӀантан Ахьмад-Хьаьжис дигла хьаьжна. И дара тахана де массерий цхьаво йиш вехна. Вайна Нохчийчоь тезетахь лаьтташ ког тоьхна. Вайна Нохчийчоь тезетахь лаьтташ ког тоьхна. Шен куьйга кана вара, пхи чӀегӀар диг лаьцна. Милхира пхеа кӀантан Ахьмад-Хьаьжис дигла хьаьжна. И дара тахана де массерий цхьаво йиш вехна. Вайна Нохчийчоь тезетахь лаьтташ ког тоьхна. Вайна Нохчийчоь тезетахь лаьтташ ког тоьхна. Вайна Нохчийчоь тезетахь лаьтташ ког тоьхна. Батаев Аслан. Разведтобан командир, накъост йоккхуш дӀаяхана цӀе яра цуьнан Партизан. Жимчохь дуьйна бусалба дин Ӏамош, Илсхан-Юртарчу хьуьжарехь дешна вара иза. Чолхе халонаш, харц хетарш эшош ваьллера иза нийсачу новкъа. Амма зама хала яра. Къизаллех, тешнабехках юьзна яра зама. Цундела дуккха а бӀаьхой ца тешара иза Ахьмад-Хьаьжин новкъа хӀотта лууш хиларх. Цуьнан дохко валар даггара ду аьлча. Амма цхьана дийнахь массеран а шеконаш дӀайевлира. Кхуза чохь Ӏе, сан ламаз дина хьавогӀу. Малхбуза ламаз хан хилла вайн. А доккха хӀума ду иза. Оккхал долчу герза юкъахь со, Шех хилла мостагӀа витина, ламаз дан хӀоьттира иза. Рамзан! Аллаху акбар! Ахьа ду. Ва, бӀаьрге хиш дала ма ву. Нагахь хьо тхуна кара веана хиллехь, хьо ма къиза хьовзийна хир вара. Ткъа хьо, со хӀокхул долу герз юкъа а витина, ламаз дан хӀоьтти. Тахана дуьйна сан са хьан долахь ду хьуна. Со уггар къизачу метте хьажа велахь, со кийча ву хьуна, аша дӀаболийначу новкъахь сайн са ца кхоош къийса. Уггар къиза меттиг суна лолахь, Рамзан. Тахана дуьйна, Дала мукъалахь, цхьа вежарий ду вай. Дала мукъалахь. Ас машен, цӀенош, массочу оьшучу хӀуманна тӀехь накъосталла дийр ду хьуна. Вай гуттар а тӀемаш бина а дайр дац. Вай дахаран а ойла ян еза вай. Ма лохьа суна, Рамзан, машен. ЦӀенош ца везаш суна. ХӀара дахар сайн дукха марздаларна кхоьру со. Ткъа хӀара сан са хьуна оьшучу меттехь дӀадала кийча хила дезаш ду. Синош Делан карахь ду, ткъа вай бахьанаш лелор ду. Цул тӀаьхьа, ша ма-аллара, тӀеман уггаречу халчу меттехь хьалхавуьйлуш, Ӏожаллех озавалар доцуш, Делан а, халкъан а мостагӀех майра лийтира партизан. 2004-чу шеран август беттан 30-чу дийнахь, «Аллаху акбар» бохуш, Делан цӀе багахь а йолуш, мостагӀашна дуьхьал дегӀ нисдина дӀа а хӀоьттина, герз а детташ, эвтарахь декъала хилира Батаев Аслан. И вара майрачел майра, и вара бакъонан доттагӀа, доьналла сий цуьнгахь дара, цундела кхоьрура мостагӀа. Вицлур вац майра кӀант вайна, дӀадовларх эзарнаш шераш, Делан некъ юьхьара а лаьцна, летта верг мостагӀех дера. Господа офицеры, по натянутым нервам я аккордами веры эту песню пою тем, кто, бросив карьеру, живота не жалея, свою грудь подставляя за Россию свою. Тем, кто выжил в Афгане, свою честь не изгадив, кто карьеры не делал от солдатских кровей. Я пою офицерам, матерей пожалевшим, возвратив им обратно живых сыновей. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Офицеры, Россияне, пусть свобода в вас сияет, заставляя в унисон звучать сердца. Господа офицеры, как сберечь вашу веру на разрытых могилах? Ваши души хрипят. Что ж мы, братцы, наделали? Не смогли уберечь их. И теперь они вечно в глаза нам глядят. Вновь уходят ребята, растворяясь в закатах. Позвала их Россия, как бывает не раз. И опять вы уходите, может, прямо на небо. И откуда-то сверху прощаете нас. Так куда ж вы уходите? Может, прямо на небо? И откуда-то сверху прощаете нас. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода в вас сияет, заставляя в унисон звучать сердца. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода в вас сияет, заставляя в унисон звучать сердца. Гинар Товзаев Райбек. Иза дагахь вацара политикин я Нохчийчохь дӀабоьлхуш къийсамашна юкъаэрта. Иза ша-шен белхан меттиг схьайиллина, хьанал къахьоьгуш вара цӀахь а, Россин гӀаланашкахь а. Балха тӀехь дала аьтту бора цуьнан. ТӀедогӀуш долу рицкъ шеца доьзална хьажийна а ца Ӏаш, гергарчарна а, юьртахошна а хачадора цо. Иштта 1998-чу шарахь шен чоьтах 84 стаг хьаьжин цӀа вигира цо. Ша иза цига кхузза ваха кхиира. Шена мел ца лиънехь а, тӀам юкъавар тийзира Райбека. 1995-чу шарахь зуламхойн гӀерано шен да вийча, царна бекхам бан нийят а дина, аравелира иза, шен гӀирс охьа а тесна, герз кара а эцна. Цо нийсса шо далале эца а ийцира шен ден чӀир. Шен да вийна мостагӀий хӀаллакбира цо а, цуьнан накъосташа а. Амма цу тӀехь шен къийсам чекхбаьлла ца лерира Райбека. Зуламхойх кӀелхьарбаккха безара берриге а мохк. Цундела 2000-чу шарахь Ахьмад-Хьаьжас шега Веданан районан администрацин куьйгалхочун гӀоьнчин болх кховдийча, и дог реза дина тӀеийцира цо. Цу хенахь Ӏаламат чолхе хьал дара Веданан районехь. Делан мостагӀаша денна тӀелеташ бехк боцу адамаш дайара юьртахой, милцой, хьехархой, Ӏелам нах. Дахар дӀахӀотто ара мел ваьлларг Зуламхошна кӀезиг дуьхьало йора федералаш, мелхо зачисткаш еш, миска нах хьийзабора. Ведан районехь карзахбевллачу зуламхошна онда дуьхьало йира Райбека а, цуьнан накъосташа а. Масийттаза кӀелонаш еш, тӀелатарш дира цунна мостагӀаша. Иттаннех велира иза, амма 11-гӀчо лецира. 2001-чу шеран 13-чу августехь тӀелеттачу Делан мостагӀашца тӀом беш чов хилла, бакъдуьнен чу вахара Товзаев Райбек. Гулбина юьртахой гулам, къонахчо элира цаьрга: «ЧӀир йоцуш дуьтур дац зулам, эшор бу вайн ницкъаш Ӏаьржа». И майра вара борз санна, нохчийн яхь шен даг ца кхерсташ, вицлур вац оьзда кӀант вайна, Ведана хьаннаш мел леста. Доттагӏий бара бераллехь дуьйна, кхуьуш цхьа гена генарчу юьртахь. И кӏентий хьуьнарех беттина бара, хӏора алам санна къонах а вара. Доттагӏий, уьйр-марзо хьаьрчара чӏогӏа, чӏегӏар диго шен кӏорнеш кхиочу бена. Догаха кӏенташа бен Ӏалаш бора, чӏегӏар дига кӏорнешна напха алора. Махка тӏе бестича Ӏаьржаниг бала, сан дукъ деш яржича къизалла махка. КӀенташа дитира бералли ловзарш, дай-мехкан сий лардан схьаийций герзаш. МостагӀчух кӀентий лийтира дера, халкъан паргӀато, Ӏалашо лаьцна, дуьне цецдоккхуш доьналла дара, маьрша Нохчийчу сатийсам бара. Цкъа малхо къагийначу дийнахь, чӀегӀар дика карзахе делира дека. Бен кӀордешца кхоьссира лаьтта, маьхьарца ша дуьйжира тӀаккха. Массо а кхийтира доций диканна, машаре олхазар къизаллех ловзар. Хетара юрте шийла кхаъ баккхар, чӀегӀар дика иштта дуьненах къастар. ДоттагӀий юьртана дукха гена бара, ойла кӀентий сеганах хьаьъна яра. Амма Дависа хьажа марлон велира, Ӏожалло катухуш доттагӀий баьхьира. Юрт Ӏадийра лере ирча кхаьчна, юрт ялхо бохамо дегнаш а хьаьжна. И эгнаш кӀентий хилла. хьоьца.